اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. 50-нчи гьадис Риязу Салигьин китапдан, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны гьадислеринден 26-нчы гьадис сабурлукъну бёлюгюнден. وعن ابن عباس رضي الله عنه. Ибну Аббас айта, оьзюгер Аллагь рази болгъур. قدم عيينة بن حصن. Уяйна Гьиснни уланы гелди дей. فنزل على ابن أخيه الحر بن قيس, оьзюню узукъарына, къардашыны уланына, то есть племяннигине гелди дей, Гьур бин Къайсгъа. وكان من النفر الذين يدنيهم. О да болду дей, дюр эди дей, Умар асгьаба радияллагьу ангьу оьзюгер ювукъ тутгъан адамлардан эди дей. وكان القراء, бары да Къуранны арив охуйгъанлар, أصحاب مجلس عمر رضي الله عنه. Умар асгьабаны мажлисинде олтурагъан адамлар эди дей. Кёп бола болгъан. ومشاورته, шолар булан мушавара этеди. كهولا كانوا أو شبانا. Шо Къуранны гёнгюнден билегенлер жагьиллер болсун, яда къартлар болсун, яда жагьиллер болсун дей. قال عيينة لابن أخيه. Уяйна айта о къардашыны уланына, гелген чи къонакълай булагъа: يا ابن أخي, гьей мени къардашымны уланы. لك وجه, сени абурунг бар, عند هذا الأمير, шу башчыбызны янында, ай Умар асгьабаны. فاستأذن لي عليه, изну ал магъа шондан. Изну ал дей. Не затгъа изну? فاستأذن فأذن له عمر. О изну талап этгенде, Умар асгьаба берди изну. فلما دخل قال, о гирген заманына, гиргенде Уяйнат айтды дей: هي يا ابن الخطاب. Валлагьи, гьей Хаттабны уланы, шо. فوالله ما تعطينا الجزل. Мен айтма зат, айтма сюеген зат шо деген маъна мунда. Шо дегенде, هي, шо. Аллагь гьакъ учун, гьей, сен бизге бермейсен адиллик кюйде дей. Аль-жазла дегенде арив кюйде, артыкъ этип бермейсен деген гьар заман. ولا تحكم فينا بالعدل. Бизин арабызда адиллик булан сен решениялар да этмейсен деген. Ай, справедливость. فغضب عمر رضي الله عنه. Умар асгьаба ачувланды. حتى هم أن يوقع بها. Бир къапас тийдирмеге де уьстюне багъып къаст этди дей. Ай, ой гелди. Къаст этип бармады уьстюне. Ой гелди дей шо башына. Я, шогъар бир къагъайым экен деп. Гьали къара. فقال له الحر. О ерде Гьур айта. Баягъы оьзюгер гелген къонакъ чы дагъы о. Дядькасы да болуп токътай. О ерде Гьур айтды дей огъар, Умар асгьабагъа. اللهم صل على محمد. Гьизим тас этип къойдум. يا أمير المؤمنين, гьей муъминлени башын тутгъан адам. Амири. إن الله تعالى قال, Аллагьу Таала айта оьзюню пайхаммарына, алейгьиссалату вассалам: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. Гёресен, бу жагьиллер гьеч къойгъанмы айтмай. Аллагь буюра гечмекни, алмакъны, яхшылыкъны буюрмакъны. Билимсиз адамлардан, илмусу ёкъ адамлардан арт берип къоймакъны. والله ما جاوزها عمر حين تلاه. Ибну Аббас айта: валлагьи, дей, шо Умар асгьаба шо аятдан оьтмеди, дей, охугъан заманда, дей. Эй, сразу писип къалды, дей. وكان وقافا عند كتاب الله تعالى. Аллагьу Тааланы китабыны янында не зат буюрса, шону булан токътай эди деп айта. Гьали къарасакъ, мунда ажайып интерес агъа. Гьали биз алдагъы дарсда охугъан эдик, Уяйна бин Гьиснгъа Пайхаммар алейгьиссалату вассалам 100 тюе берген эди деп. Англаймысан? Тоюп турамы? Иманы зайыплагъа бере де о вакъти закатны, англатдыкъ алдагъы дарсда. Шолар динге таймасын деп. Гьали къара, Умар асгьабаны заманы гелген, гьали де бизге кёп бермейсен дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сагъа берип кёпню, бирисилеге де берип, не гьалда онда сёз болгъан эди. Бугъар къара, тоюп турамы? Шо болгъан. ومن الأعراب الجفاة. Дагъы да бу пайхаммардан сонг, шондан сонг да къара, динден тайгъан болгъан шу гиши, Уяйнат. Абубакар асгьабаны заманында пленге тутулуп гелген болгъан, янгыдан мусулман болгъан. Янгыдан йиберген. فقدم ابن حصن المدينة. Дагъы шу Мадинагъа гелген кюйню хабарлай шуну оьзюню племяннигине. Гьали мунда бир тамаша зат бар. Къартланы да, жагьиллени де къоябыз булай айтгъан заманда. Арапларда къарт деп кимге айта? Уллулар деп. Уллуланы да, жагьиллени де деген маъна. 33-ден 40-гъа оьтгенлер уже уллу адамлар. Шайх къартлар. 50-лер болгъунча. 33-ню де 50-ни арасындагъы адамгъа кугьул дей. Гьали къара, о гиши гелген заманда да айтды: «يا ابن الخطاب, гьей Хаттабны уланы». «هي يا ابن الخطاب», — деди, гьей мусулманланы башын тутгъан адам деп айтмады. «هي» деген заманда бир, о бир къоркъуш берген хабар бар чы, бир арив гелмеген шо адам. Англашылдымы? Гьали бу гьадислерден англашылды, гьар юртну башы тутгъан къади болсун, гьаким болсун, юртну ичинде тутма тарыкъ нормальный эки ягъына охугъан алим яшланы тутма тарыкъ. Не эте дагъы гьалигилер? Тутмай, бир алимни де тутмай кёбюсю. Оьзю къади болуп янгыз тута, юртда лап ким ман тута кёбюсю? Ким ман тута? Илмусу ёкъ. Оьзю айтгъанны этеген, лишь бы айтгъанны эм этсе бола. Кимге сюйсе, къайсы якъгъа сюйсе бакъдырагъанланы. Амма оьзюню тюзлейген адам огъар тарыкъ тюгюл. Муна шолай балагь заман гелген гьалиги заман. Кёп аз гёрежексиз. Бир юртну къадиси оьзюню тюбюне вакиллер этип алим ман алгъан. Алгъан бары да, кёбюсюне къарасанг, алгъан ким маны? Шу бары да охуп билмейген сортну. Валлагьи, герти зат. Шо саялы бузукълукъ, шо саялы илму ёкълукъ юртларда. Гёресен, жагьиллер болсун, уллулар болсун, къайсы да болгъан деп айтай. Главный, илмусу болсун. Главный, илмусу болсун. Къартлар болма тарыкъ вакиллер деген зат ёкъ. Гьакъыллылар, илмулар, къарт болса да ярай, 90 йыл болса да ярай. Арив кюйде Аллагьны ёлун, пайхаммарны гьадисин англай буса. О къарт болуп адамланы межитден къувалагъан адам тайпасы буса, къаны коммунист къангъа къайтып, лап динни сюймейген тайпасы буса, о дин алгъа барагъан зат этежекми о адам? Аллагьдан къоркъмакъ не зат экенин де билмей буса, бир башлап онгайы болса башына, оьзю урлай буса, акъчаны кёп сюеген тайпалары болса, илму болмаса, Аллагьдан къоркъуп билеми? «إنما أكرمكم عند الله أتقاكم», — дей. Лап да Аллагьдан сыйлыгъыз, Аллагьдан бек къоркъагъаныгъыз деген. Аллагьдан кимлер бек къоркъа? Аллагьны яхшы кюйде, герти кюйде таныйгъанлар. «إنما يخشى الله من عباده العلماء», — дей. Аллагьдан герти кюйде къоркъар алимлер деген. Неге тюгюл эсе, олар биле къайда барагъанын. О жагьил адамлар эсине геле, оьтюп къала бар зат деп. Аллагьу Таала, я Аллагь, эс тапдырсын. Шолай эрши ишлерден уялып токътамагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.